E te tī, e te tā, rau rangatira mā, nau mai ki tēnei hōtaka, tino, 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 tino pai rawa atu e kīia nei ko Something for the People. Boom! Tēnā koutou e ngā tāngata tino, tino, tino pai! Something for the people! Mihi ana ki a koe Raniera. Āe! Ui, tō ngāms! Te kairīwhi o ngā kairīwhi, e te iwi, anei a Raniera Harrison kua, kua tae mai ki te whakakī i te tūranga o Kereama. Me pēnei pea taku korero e tātou mā nōku te tino, tino, tino hōnore ki te whakamahana i tēnei tūru i whakarērea e Kereama nā kua haere ki te koroneihana o Kīngi Tiare ki Rānana. Āe, tēnā koe Māpau, e, e, pai te āhua, e pīataata mai ana te tūru nā, i tō, i tō noho mai, nō reira e mihi ana ki a koe Māpau. Tēnā koe, nō mātou nō te hōtaka nei te whiwhi, ā, kua tae mai koe Māpau, Hei kairīwhi mō Kereama, nō reira e mihi ana ki a koe. Anipiki, tēnā koe. Morena, morena. Kei te pēhea ngā piropiro? Kei te ora pai, ā, o, kei te pai ngā piropiro, ka mutu kei te ora pai, ā, me te manako anō hoki kei te ora pai koutou e mātakitaki mai ana, e mihi ana ki a koutou. Ā, kua tatū mai anō ki tā tātou kaupapa i tēnei ata, Ā, ka mutu he, he hōtaka tino kounga rawe rawa atu e haere ake nei. Nui ngā kaupapa. Maha rawa atu ngā kaupapa. As I said, uh, kei konei tō tātou tangata a, a Rāniera Harrison hei whakakī i, i te whārua erangi, kei konei tonu te tangata nei a Kereama, i te mea kua tonoa mai e ia kia, kia kaua rawa e, e makariri rawa atu tana tūru, kua tonoa mai e ia tētahi paku kiriata mō ana mahi ki tāwāhi, anei a Kereama. Mōrena e te iwi, tēnā koutou e hoa mā, Raniera nekeneke mai ki te pae kōrero Something for the people e mihi ana ki a koe e Chief mō e whakamānahanaha nei taku tūru i ngā wiki e rua E tū mai nei me te whakamaumahara ake e rua wiki noa iho Chief, ko te tūmanako he mahi tonu tāku ka hoki mai ana au ki te wā kāinga. Engari e hei whakamōhio atu ki a koutou kei Singapore au i tēnei wā nei i ahau e haere atu ana ki Ingarangi ki reira whakapāho ai i te Koroneihana Kīngi Tiare i te tirohanga a te Māori. Kei, kei reira hei māngai mā Aukaha, mā Whakaata Māori anō hoki. Anā, kei pātai pea ētahi o koutou he aha te hiranga o tēnei kaupapa ki a tātou ki te iwi Māori? Ā, o ki au nei, i tua atu i te raupatutanga o tātou whenua, ā, i tua atu i te whakaputanga me te Tiriti o Waitangi, ko te hononga i waenga i a Kīngi Tiare me Kīngi Tuheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, ā, i pōhiritia e ia, e Kīngi Tiare, ki tōna koroneihana. Nā, ko te tuatahi tēnei, ā, he tuatahitanga tēnei mai anō i te oroko tīmatahanga mai o tō tātou Kīngitanga, te haere ā-tinana atu o tētahi o te kāhui ariki ki te koroneihana o te kāhui ariki o Ingarangi, Ā, ka haere, ka noho tahi rāua, ā te Paraire ka hui tahi, ā, he hui, he hui muna nei i waenga i a Kīngi Tiare me Kīngi Tūheitia. Ā, me te aha ko te urupounamu nui pea kua puta i tēnei wiki, mehemea ka tuku oati rātou ki tēnei Kīngi i runga i te whakahau, i te pōhiri rānei a Kīngi Tiare kia tuku oati, tēnā o tātou, rātou ka tae ā-tinana atu, otirā tātou e mātaki ana I whenua mamao, ā, kia oati tātou ki tērā kīngitanga. Nā taku mōhio e tōtara wāhi rua ana o tātou whakaaro i tēnei wā, engari, ā, mātakihia a Aukaha otirā a Whakaata Māori hei te roanga o tēnei wiki e hoa mā, ā, kia wharongo ai tātou i ngā whakaaro o te kīngitanga otirā o tātou rangatira Māori ka tae atu ki tēnei kaupapa nui. Engari e mihi ana ki a, ki a koutou katoa, Rāniera, ā, tēnā koe otirā tēnā tātou katoa. E waimarie mārika ana kua haere ia ki tāwāhi ki te āta aru i ngā kīngi o te ao. I ngā kīngi o te ao. Te kīngi o Ngāti Whakaue. Oi, oi, te kīngi. Um, tungāne, me, i ahau i, i Amerika, 30 hēkona noa iho. Ka. Te wāhi ki au ki te kōrero. Engari, te tungāne rā, Kerama, heka mā, kua, kua aha, kua rua miniti, toru miniti pea te roa o te kakau o, te, o tana paipa. Hoena, hoena. Tukuna he, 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 he paku aroha ki tō tātou tangata, nē. Ai, hashtag aroha. um, hoi anō, uh, kua whakakī a Rāniera i te tūru a Kereama. Um, hoi anō, i mua i tā tātou ruku atu ki roto i tō wāhanga, my bro, e te whānau koutou i te kāinga kei te kite mātou i a koutou, tēnā tākupuhia mai o koutou kōrero, e mātakitaki mai ana koutou i hea, E titiro ana au, Rarotonga! ko ētahi i Rarotonga, ko ētahi i Hawaii. Otepoti, i Hearaini, ā, whakakōnuihia, whakamanawahia, ā, tēnei hōtaka tuarihia anō hoki, e pai ai tā mātou whakapāho i te reo Māori ki tai wiwī, ki tai wawā rānō. Hoi anō i tēnei wā, anei te wāhanga e kīia nei ko Something for the Pūrongo People. Tēnā koe Rāniera, nau mai ki tēnei pae, e pai te kite i a koe, otirā Anipaki tō ataahua hoki. Kia ora. Ai, tō ataahua hoki. Tēnā koe te reo. Ai, morena. Hoi anō, ka karawhiua e koe Rāniera. Āe mārika, hei huataki ake i ā tātou kōrero i tēnei ata e tātou mā. Me te aha, kua, kua, kua tata pau katoa ngā kōrero i a Kereama e whakapāho mai ana ki a tātou, horekau take, horekau take ōku ki te haere mai ki te kawe i ngā pūrongo. Hoi anō, kāore pea he kōrero Māori, kaupapa kōrero Māori i tua atu i ngā kōrero nui i puta inanahi rā mō Meka Whaitiri, te wahine Māori tuarua i roto i ngā hītori katoa o ngā porotiki Māori kia whakawhiti mai i te rōpū Reipa ki te Pāti Māori. Mea nui tēnei. Mea nui! Ko te kohatu tēnei kua panga ki roto i te wai e hīkaka ana te ngākau kia kite he aha ōna riponga wai. Nō reira, i tae atu wētahi o ngā kairipoata ki te marae o Waipatu inanahi rā i reira tū ai ko te, ko te kōrero motuhake mai a, a, a Meka ki a, ki a mātou o Te Karere, quick plug, quick plug. Ai, ai, ai. He tū. Hono, e, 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 hono, anei wana kōrero ngā āhuatanga i puta i runga i te marae. To the voters of Ikaroa Rāwhiti. Me. I have served you tirelessly for the last 10 years. Let me continue serving you. I will be contesting the seat again in October 2023 as the Party Māori candidate. I have spoken my truth. The decision is in your hands. Tika tonu ēnā kōrero. Kei te harikoa mātou, kei te harikoa tōna iwi Māori, kei te oreore tana iwi Māori, kia whawhai tonu i te whawhai kei mua i a tātou, kia riro i a tātou tā tātou mana motuhake. Āe mārika e tātou mea, he mea nui tērā. Piki take! He mea nui tērā, ina hoki e mōhio ana tātou ko Meka te piki tūranga o Parekura Horomia. Nā, e mahara ana tātou 2013 i, i, i tū te, te kōwhiringa by-election i te matenga o tērā koroua o tātou, nō reira, Ā, kia kite tātou kia tae rānō ki te Oketopa, ka tino kite i tētahi pakanga nui whakaharahara i roto o Te Ikaroa-Rāwhiti. Tika. Ā, ka mutu i kī ia inanahi rā, ko inanahi te rā, ā, 10 tau ki muri i tū ia hei mema, ā, mō Ikaroa-Rāwhiti. Nō reira, e rārangi ana ngā whetū, nē, e, e kīia ana ngā, ngā, te, te wāhi ngaro me te ao mārama anō hoki, E te tuahine nau mai hoki mai. Mm, koia. Kia whakawhiti atu rā tātou ki te kaupapa tuarua kei te kōnae pūrongo a Something for the People i tēnei wiki e tātou mā. E kōrero ana tātou mō ō tātou puna reo, mō ō tātou kōhanga reo anō hoki. I puta rā te kōrero i te Minita Take Mātauranga Māori a Kelvin Davis inanahi rā, ka piki te utu ki ngā kaiako mā te 35 Paeheneti. 35 paeheneti e tātou mā. Mea nui tēnei. Āe. Mea nui tēnei, nō reira kia whakawhiti atu rā tātou ki ētahi o ngā kōrero i puta mō tēnei kaupapa i hopua, ā, e te karere inanahi rā. te kōhanga reo o Ngā Hau e Whā ki roto o Te Waipounamu ki Murihiku, 40 tau rātou e haere ana, koia tēnei ko te whakahounga o te whare. Ātaahua! Ka mutu, i kite ahau ētahi o rātou pikitia, i tonoa mai e rātou ētahi o rātou pikitia, ko ngā kai e hoa, mīharo, mīharo rawa atu. Nā, e, e rongo mai ana koutou i te, i te āhua mataora o tēnei hōtaka e kā tonu mai ana te mihini nei. Nō reira, kia whakawhiti atu tātou ki ngā kōrero i puta i te, i te heamana takirua o ngā kōhanga reo o te motu, arā, pai tana ingoa, Raniera Proctor. Boom! Kāti, kua 40 tau tō tātou kaupapa o te kōhanga reo. E mihi ana ki ngā pākeke i roto i te kaupapa nā rātou te mahi nui ki te pīkau i te taonga nei. I aroha iti te kāwanatanga ki a rātou. Ahakoa te ātaahua o ā rātou mahi me te hua nui i puta i a rātou. Ā, tata haurua te utua o ngā kaimahi o te kōhanga reo tēnā i ētahi atu i ngā whare kōhungahunga Pākehā. Koina te, te whakaaro iti. Nā reira, he rangi whakahirahira tēnei mō te kaupapa kua whakamānawatia ngā mahi a ō tātou kaimahi me te āpōpōtanga o te kaupapa. Mea nui tēnei, anei ētahi nama, ko te utu tauraro, minimum wage, i Aotearoa nei, 44 mano tāra ia tau. Ko ngā kaiako i roto i ngā kōhanga reo, i ō tātou kōhanga reo, 40 mano tāra noa iho. Nō reira, i a au e mahi nei ngā nama inā pōra, E rua wiki i ia tau e mahi ana, e, e mahi utu kore mai ana o tātou kaiako, nō reira mā tēnei ka tino rangatira, ka, ka kitea te rangatira o ā rātou mahi e whakatupu nei i ā tātou tamariki i roto i ngā Ka kōhanga reo. mutu, ko akuni pea koe nā, nā te mea ko tētahi mate nui i Aotearoa nei ko ngā waiting lists, nē? Pono. Āe. Mō, kia kuhu atu ki roto i te kōhanga reo, ngā puna reo. Nā reira, akuni pea koina tētahi take e pērā ana. Ka mutu, kua kite tātou i roto i ngā tau tekau kua hori atu nei, te kaha, te pakūtanga o tēnei mea te puna reo. Ā, nā te hai pērā ai e whakapae ana, arā noa atu ngā take, erangi ko tētahi o ngā take nui, ko te iti o te pūtea, nē? I te mea mēnā he puna reo rātou, āhua pay equity kei reira, erangi āianei, kua whai mana, kua piki ake te utu o ngā kōhanga reo, ā, he, he, he take tērā pea e, e pakari anō ai tā tātou kaupapa. Hei whakakapi ake i tēnei, hei whakataupoki ake i tēnei wāhanga mō, mō ngā kōhanga reo, i puta i a Kelvin Davis te kōrero inanahira, i raro i tēnei pūnaha hou nei, ka taea e ngā kaiako te eke te piki ake ki te 100,000 tāra ia tau. Mēnā ko koe te tumuaki pea o te kōhanga. Te tumuaki, te kaiwhakahaere, te rangatira o te kōhanga reo. Nō reira, ko te mōhio iho ko ō tātou kuia, te tokomaha o ērā e whakahaere ana i tēnei kaupapa. Nō reira, nā, waimarie, tino waimarie tātou ka utua ngā kuia ki te moni e tika ana. Ana i kī a, i kī a Mister Proctor rā, 40 tau. Nē, tātou e tatari ana kia, kia eke ki te, ki te taumata ōrite. Hari te mea tētahi atu i taumata ōrite. Nō reira, tino pai. Tēnā koutou, kōhanga reo. Āe, e mihi ana. Kaupapa, ko te kaupapa e whai ake nei, nā, i kōrero tātou mō Whakapau Pakihi i tērā wiki, nā, horekau e, e rerekē anō, horekau i rerekē i tēnei wiki, ka kōrero tātou mō tētahi whakaaturanga Māori anō, ko te ingoa, Ko Witi's Wāhine, āe mārika, e kite mai ana koutou, e rongo mai ana koutou, ā, ko te whakaaturanga e, e, e whakakōpani ake ana i ngā āhuatanga o Witi Ihimaera me ngā wāhine nāna rā ia i whakaaweawe i roto i, i, i ōna, ā, tau tuatinitini. Nō reira, kia titiro, kia whakarongo ake rā tātou ki tētahi kutanga, ā, kōrero i hopua inanahira. The show is about honouring our ancestors, especially our, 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 uh, our kuia rangatira. My mother was looking out the kitchen window at Haig Street in Gisborne when she saw her brother Rangiora standing in the Kare, sunlight on the back you know, lawn. kare tino maha ngā kiripuaki mō mātou ngā wahine Māori, kaiwhakaari Māori, you know, uh, ki te you know, hei mahi. Ko te mea nui ki a mātou kia kawe i ōna kōrero, kia rangatira te tū i runga i te atamira. And the face and just selling it through the face. Kei runga i tēnei atamira, kei muri i a māua, arā, he tara, he tara, he tara, he tara, he teme, he take, no, ērā mea katoa, kei reira katoa ngā āhuatanga o te ao wāhine, ki roto i, i ngā, i te, um, te whare o te atamira. E rua nei aku ringa. I, I would love it if the, if the audience would, would consider the opportunity and the, the invitation to bring these women into their lives. They can be their nannies too. Hātaki hira te Māori rā, teina moetara. He tara, he tara, he tara. I, i oti i a ia te whakaputa i ngā ingoa e toru mō te, you know, whare tangata. I roto i te rerenga kōrero kotahi. Ngā tāne, ka aro noa iho ki tērā wāhanga o ngā kōrero. Hoi anō, hoi anō, ko koe tētahi o ngā OGs o tērā kaupapa i te tuahine, nē? Āe, āe, āe. Kōrero mai mō tērā kaupapa, e, ātaahua. Āe, āe, he tino ātaahua tēnā kaupapa. Ana, ka rewa taku ngākau i taku kite atu i, i taku hoa tino tatara a Roimata. Ko ia tētahi o ngā OGs hoki. Ko Ngā Paki Moetara te ringatohu, ko ia hoki tētahi o ngā OGs. Nā reira, mātou ko Mere Boynton, ā, ko mātou te hunga i waimarie kia tū, ā, kia whakatū tērā whakaari i raro i te maru o, o Nancy Brunning. Nā, koia tēnei ko te whakaaturanga tua-aha. Rima, te ringa tuarima ki taku nei mōhio, ā, ka mutu, ā, e, ka hoki ngā mahara, ā, ki te wā i uiui au i a Teina, ā, mō taku tohu paerua, ana, ā, ko ētahi o ana kōrero ki au i taua wā e mea ana, me, ā, uaua ka, ka ha, ka kitea tētahi kiripuaki wahine Māori kāria i te tangi. Nā reira, ko te momo o, o tēnei whakaari a Witi's Wahine, ka whakaatu i ngā mata katoa o te wahine, māreikura mai, tangi meme mai, tamariki mai, kuia mai, koinei te ātaahua o, o tēnei whakaari. Ka mutu, katoa in ngā kōrero a Uncle Witi, a Witi Ihimaera, nē, he mea whakaaweawe e ōna kōkā, kuia, tuahine, nā reira, ka mutu koina, ko taku whānau tēnā, pono nei, ā, nā reira, i ahau e, e whakaari ana i tērā wha, wha, whakaari, ā, kāre au i mate ki te whakaari, nē, nā te mea, nōku kē tērā whakapapa. Ērā, ērā, ērā kōrero. Āe. Um, tētahi atu o ngā mea pai um, hei whakakōpani pea i tēnei, i, kua kite ahau, ā, arā, ā, ko Te Whānau Moetara tērā e whakahaere ana i te, i te hōtaka, i te whakaaturanga. Erangi kei roto anō hoki ētahi o ngā kaihaka o ngā kapa, ā, nā, kei te kite tātou i āianei, ā, i ngā wā o mua, ko ngā kaihaka ka whai wāhi atu ki roto i ngā whakaaturanga he kapa haka kei roto, nē? Erangi i āianei, ē, kei te āta whenumi ngā ao haka, i te mea inarā hoki he, he stage production te kapa haka. Nē? Koia, E, e, koia. e transferable skills ērā. Ā, nō reira, e tino mihi ana a, a, ki te whānau Moetara, otirā ki ngā, ki ngā wahine rā e, e whakangahau kaha ana. Āhea puta mai ai tērā hōtaka? Ā, ā te pō nei, nē? Ā te Ā pō te nei, pō nei ā te, te pō nei. te, te, te premiere, nē, ā, o, o te whakaari nei, engari kua rua ngā whakaaturanga pre, ā, previews. Nē, Āe, pono mārika. Nō reira, e tātou mā, pēnā, ā, kei Ākarana, kei Tāmaki Makaurau koutou haere ki te tautoko i tērā o ngā kaupapa nui whakaharahara e tātou mā. Koirā katoa wā tātou kōrero i roto i te kōnae ā, pūrongo i tēnei wiki. Kereama, hō-hō-hō-hō, tō hokinga mai e hoa. Hei, kātahi anō, whakarapahia te, te comment a Mataia. E, kātahi anō au ka kite i te comment a Mataia tino, tino whai wāhi mai, ā, i taku rongohanga ake he tangata mataora ka noho ki tō Kereama tūranga, pēnei au ko Tame Iti. Tino tata! He pērā rawa te pūrotu. Hoi anō, no, no, no. Titiro, arā tētahi tangata nō Prague. Āe, i kite au anō hoki tētahi nō Croatia. Tō, ō tāua uri tarara. Pono, pono. E, mīharo, tēnā Tēnā koutou, koe, tēnā tēnā koutou, koutou. tēnā tātou. Tēnā koe ki, ā, Kereama. Tēnā koe Rāniera, ā, i Pai ērā ake i a pūrongo. Kereama. Ā, i ērā pūrongo, ka mutu e mihi ana, ā, ki te reo tātaki, āwhina nei i te kaupapa. Tēnā koe, tēnā Tēnā, tātou. tēnā koutou, tēnā tātou. Hoi anō e tātou mā, arā noa atu ngā kaupapa e haere ake ana i tēnei wā. Hoi anō i tēnei wā, Anei te wāhanga o Something for the Kaupapa People. Let's go! Nō reira, Ā, i kī nā ahau, arā noa atu ngā kaupapa. Nā, i kī a, a Rāniera i roto i te pūrongo tuatahi ko te whakawhitihanga mai a, o Meka Whaitiri, ā, ki te tūru, well, ki te Pāti Māori hei whakataetae ā tōna wā mō te tūru o Te Ikaroa Rāwhiti. Pīki take tērā, nē? Āe mārika, kua, kua kitea he pakanga nui te haere ake nei e tātou mā i roto i ngā torangapū Māori, me te aha, ka whai wāhi nui mai anō rā ko te kaipōti Māori, ko te kaituku pōti Māori a te Oketopa. Nō reira, ka, ka kite, ka rongo tātou i roto i te roanga o te hōtaka ko ētahi kōrero mō ngā rārangi pōti. Āe, āe. Arā noa atu, i kite au tētahi uiui inanahi mō te kaupapa nei a, a Tau Hēnare i kī, ka, ka kī pātai a rātou ki a ia, e hoa, he aha te patanga o tēnei, nē? Ka kī ia, oh, hara pea he, he patanga nui, erangi ko tētahi o ngā mea whakahirahira, kua wana ngā tūru Māori, e mātakihia ana ngā tūru Māori e Aotearoa whānui. I te mea nā tēnei, kua tino kite tātou, Ai rainī pea, ā, ka noho ko ngā tūru Māori hei whakakīngi, nei, hei kaikīngi, ā, mō te kāwanatanga haere ake nei. Mīharo! Ehara i te mea he tuatahitanga tēnā, nē, mō, mō te Pāti Māori? Well, ā, i te wā i puia ake te Pāti Māori, Koinā. i whakawhiti a Tariana Tūria, ā, nā, koia tērā ko te tīmatanga o te Pāti Māori. Erangi he kaupapa tērā, nē? Āe, āe, āe. I, i whakawhiti nei ia, kāore ia i pai ki te foreshore and seabed. Erangi tēnei, te āhua nei he kōingo nō te ngākau tēnei. Wākune, nā te mea kāre anō kia tino āta whākina atu te take, nē? Āe, well. Oh, kua kōrero ia, engari. Hoi anō, anei tētahi, e rongo ana au, kua piri mai tētahi tangata e tino mōhio ana pea ki te take, nē? Ā, anei tō tātou tangata, te rangatira. Anei anō, he mataora anō hoki, ko te, ko te uri o te whānau Apanui, te kanohi mō Te Waiariki, te rangatira takirua o te Pāti Māori, e kara i roto i ngā wiki kua hori atu nei, kua kaha kōrerohia te ngako o tō tinana, erangi i tēnei wā nei e kōrerohia ana te ngako o tō pāti, te Pāti Māori, Rāwiri Waititi, tēnā koe e kara! Morena, morena tātou, hika, He moata hoki o tēnei mahi, engari, kei te mihi atu rā ki a tātou, ā, āe tika tonu. Me heke te werawera, me heke te hinuhinu i te tangata kia ora ai, and me heke te tangata i ngā waka Pākehā ki te waka Māori hei oranga mō te iwi Māori. Nō reira, āe, tika tonu. He rangi, he rangi ātaahua i tae nei, āe. Kia ora. E te tuakana e Rawiri, kia whakamōmonahia ngā kōrero nui i puta inanahi rā. Ngā kōrero mō Meka Whaitiri, i, i tae tātou, i tae pēhea tātou ki tērā āhuatanga? Ko wai i aruaru i a wai? Ko te pāti rānei i aruaru i a Meka, a Meka rānei i aruaru i a koutou? Oh, um, you know, ka roa mātou te Pāti Māori e, e, me pēhea rā? E whiu kōrero ki ō tātou whanaunga kei tērā taha o te whare. Kia ora. Me te mea hoki, kōrero atu ai ki a rātou, hoki mai ki te kāinga, kōrero atu ki a Willie, kōrero atu. I roto i ō mātou whaikōrero katoa i roto i te whare, koina hoki te ia o ngā kōrero. Hey, hoki mai koutou ki tō waka Māori, hoki mai koutou ki te kāinga. Mm. Oh, well, you know, mena ka, ka tipu te, te, te kākano i roto i te tangata, ara ka pērā. Engari ka roa nei a Meka e whakaaro pēnei ai. Mm. Uh, te whakahoki uh, to, tona ngākau, mm -hmm. tona ngākau, me tona wairua e hao nei ki tona iwi Māori. And kare i kite i tētahi huarahi pai ake i te Pāti Māori mō te, mō te kawe uh, i ngā tūmanakohanga, i ngā koroingo mm. uh, a te iwi Māori uh, ki roto i te, i te pāremata. Hika, 10 tau a ai i roto i te mm, mm, mm. Pāti Reipa. E mahi ana i wēnā mahi. Nō reira, Whakaarohia, kua tae te wā. Chief, kua tae te wā, nē? Mm. Nō reira, um, obviously, i kite mātou, uh, i tae atu koutou ki roto o Ngāti Kahungunu, ki Waipatu Marae, uh, i pēhea tērā hui e hoa, e, e, te āhua nei, uh, i tino rongo a Meka anō hoki i te wairua o tērā hui, pēhea tērā ki a koe, otirā ki te pāti, ana, he aha ngā, ngā kōrero i puta? Yeah. No, tika tonu, he, he, he whakaeke ataahua i tae nei. And, you know, kare mātou e tarea te, te koro atu ki te nui o te tangata nō te mea top secret tonu tērā, tērā huihuinga. Tika. Uh, engari ko ngā mea i tae, you know, he rawe, he rawe. So i whakaeke mātou ki runga i te marae, um, you know, i kite... i te kotahitanga. Nō te mea, koina hoki te heipūtanga mai o te kotahitanga, te Pāremata Māori tuatahi, te rā huihuinga ki runga o Waipatu. Uh, i kite i te kotahitanga a, a Heather rāua ko, ko, ko Megan, nō te mea, kei, kei waho kē ake e whakaaro ana, hei, me aha kē a, a Heather. Mm. Uh, he mea, he mea tāmi a Heather, he mea, mm. you know, he mea, uh, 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 e, ko, ko whiu a Heather ki waho kē ake i te mea, e kao, you know, i kite a Heather i te oranga o tēnei tūāhuatanga mō tōna iwi Māori, mō tōna iwi o Kahungunu, mm. mō Te Ikaroa Rāwhiti. Mm. He mea tāhua i, i kite ai mātou i Tainui. I, i, i honohono rāua, uh, i kite i te aroha ki waenganui i a rāua, nō te mea he tuahine rāua. Mm. Uh, mō te oranga o te iwi Māori te take. Nō reira, ara mai, ko te pātai, Kua um, whai wāhi atu a Meka i āianei. Kei te, te āhua nei, kei te whakaeke a Heather ki te list, nē? Āhua ikeike kia, kia, kia mana anō tōna tūranga. Mā tēnei ka aha i āianei mō te pāti. He aha uh, ngā hua ka puta ki te pāti i tēnei uh, whakawhitihanga i te mea, te whakawhiti pāti ehara i te mea um, o ia rā, nē? Kāore i taea e, e tō tātou rangatira, e JT i te wā i a ia i Reipa, ā, ko te mea mutunga kia, kia mahi pēnei ko ā, Tāriana Tūria, nā, ko te tūranga, ko te timatanga tērā o te Pāti Māori, mā tēnei ka aha ki tō titiro, ki tō matapae anō hoki, Chief? Ka, ko te, ko te, ko te hua ka puta i te, i tōna whakawhitinga. I tōna whakawhitinga i te waiwhero, me pērā pea taku kōrero. Ā, ko tāna ā, mea ki te Pāti Māori, e mōhio tātou, e toru a tātou tūru ināianei. E toru. You know, i mate tēnei pāti i mua noa atu i te 22, ā, ā, te 2020. Āe. Mm. I mate. Aye. Wiped out. Wiped out. You know? It was, uh, you know, ko, ko, i, i tēnei rā e toru o mātou tūru, ka uru atu mātou ki roto i te, i te tau pōti nei, mhm. e toru ngā tūru. You know, kua piki haere ngā pātai ki roto i te whare. Uh, kua, kua riro i a mātou tētahi uh, tūru ake ki runga i ngā select committees. Ai. Mm. You know, you know, kua, kua, kua piri mai anō hoki wāna moni mm. you know, mō te, mō te candidate, e, e, mō te electorate MP mm. ki roto i tō mātou uh, pūtea. You know, kia, kia whai, um, uh, uh, kia, kia whai frutu anō hoki ki roto i te, i te, i te kōpaki o te, te, te moni a te Pāti Māori, kia, kia tarero ki, you know, pakupaku no tō mātou tīma i roto i te Pāremata. Kua kite koutou, mm. pakupaku no. Ahakoa te pakupaku, he nui ngā whakaputanga mm. i, i te o mātou tari. Nō reira, ai, koina hoki te, te oranga i roto i tēnei mea, mm. me te mea hoki, kua whai reo anō hoki mātou ki roto i taua whare rā. Mm. E tō... Uncle, i, i runga i tēnā, um, he, he kurua huna anō kei a koutou ki, te, ki tō koutou pūkoro o te Pāti Māori, ne? Ā, ka, he tangata anō pea ka whakawhiti atu ki oh, tō... Ai, ai. Uncle. Kua roa koe e kōrero ana, e, e kōrero ana ki tērā atu taha, ko wai atu? Read the paper. Ai, tino pātai. Tāria te wā, ne? Tāria te wā. Hei, e, mā te aha i te pātai. Uh, uh, um, hoi anō, uncle, um, hei āpiti atu ki tēnā, uh, kia kōrero pea, paku pea tātou, uh, mō te general role, te Ai. Māori role, Ai. Ai. Uh, me te, ko te pātai tuatahi, he aha te take he, he, he mea nui uh, kia toro atu te tangata ki te uh, rārangi Māori, ki te pāti, mm. ai, ki te Māori, ki te pāti Māori, ki te Māori role. Ai, me tērā anō hoki. Ai, me tērā anō hoki. He rawe wā pātai tēnei ata. He, uh, tuatahi, me tiro atu tātou ki te census. Mm -hmm. uh, ki te kore tātou e hainatia te census, ka kore tātou e mōhio e hia o tātou kei runga i te whenua nei. Mm -hmm. Nō reira, mai te census, you know, i te, rā, i te, te tau 2018. Āe, āe. Um, you know, whakahaerengia uh, te, te census, ka kite mātou 16, 17% tata, o, o tātou te iwi Māori. Kua piki haere, kei, kei te 20 paihēneti tātou. Mm -hmm. um, I ngaro, uh, eka. Oh. Taiwa, that's my dry going off and it's set off these alarms. Taiwa. Oh. Ka pai, kei te kite koutou e te whānau he live tēnei hōtaka. Anei a Rāwiri Waititi e haere ana ki te titiro ki ana kākahu e, e whakamaroke mai nei. Um, he tika tāna though, mm. uh, mō te census, ne, uh, ka mutu i taua census i mua tata ake nei nā, mm. koretake te puta a te Māori. Mm. Mm. Nō reira, mēnā ka kaha ake tā tātou whakakī i ngā, pe, i ngā peka, uh, pepa nei. Ka nui ake. Te wāriu. Mm. Ko hoki mai koe, Chief. Kei te pēhea ngā kākahu? Ai, ngā kākahu kei roto i te dryer, kei, kei, kei ahuriri tonu mātou. Oh, ko raruraru, ko raruraru te hōtēra i au. Kei te pai. Um, yeah, so, nā, nā. Um, yeah. So, ka, ka, ki te kore tātou mōhio, uh, e heo tātou, ā, kāre tātou e mōhio e hia te rawa ka whawhai tātou ki roto i tēnei democracy, nē? Mm. Mena ko te Tiriti o Waitangi, e ta, 50%. Mm. I roto i taku mana motuhake, 100%. I roto i te democracy, 20%. Mm. E, mehemea kāre tātou e, e mōhio kei hea tātou e noho ana, mm. ā, āhua raruraru tātou. E mena kāre tātou hainatia te, te census kia mōhio tātou kei hea tātou, kei hea um, you know, te āhuatanga ki te hunga e noho tāmi ana i roto i, i te āhuatanga noho whare, uh, roto i te hauora, roto i te, ma, ngā mahi toko i te ora, wērā atu āhuatanga katoa, ka āhua raruraru tātou. Uh, nō reira, kia kaha tātou te haeretia te census, tuatahi. Tuarua mō te census, mā te 20 ka piki haere i ngā tūru Māori, ne? Mm. Tūru Māori. Ki te aha? I tēnei wā, wa, i tēnei wā, 16% ka riro i a tātou 7, 14 seats, ne? 14 seats. Engari, whitu ngā tūru Māori nō te mea 50 paihēneti o tātou kei runga i te, i te Māori roll, mm. 50 paihēneti kei runga i te general roll. Mm. So mā te 16% e kīia nei 14 seats ki te Māori. Ai. Eh? Engari mā te, mā te rārangi Māori e kīia nei e hia ngā tūru ka riro i te Māori. Koira te pitomata, nē? Koira te pitomata, mēnā ka, um, ka maiangi ake te iwi Māori, mēnā katoa ngā Māori ka pi, uh, e, e taea ana te tuku pōti ka kuhu mai ki runga i te rārangi Māori, koira te pitomata, erangi, he, he pitomata uh, i kore ai. Koira te, koira pea te, te, te ia o tērā kōrero. Pono, e te tuakana e Rāwiri, hei whakakapi ake i ā tātou kōrero i tēnei ata, kōrero mai mō tērā āhuatanga ngā Māori e whakawhiti ana mai i te rārangi auraki me kī te general role ki te taha Māori me ngā Māori e whakawhiti mai ana tētahi taha ki tētahi taha, e, e, ko ngā tatauranga o te wā e kī ana horekau te tino pai mō tāua te Māori i tēnei wā. Mm. Nau tika tonu ēnā kōrero e hoa. Um, kei te pakaru tātou. Me pērā pea taku kōrero. Mm. Pono. Um, kei te pakaru tātou, kei te kite tonu tātou, uh, you know, he oranga kei roto i te ngā whakahaere Pākehā. Kāre au e kīia nei ko te, ko te rārangi auraki, kei te kīia nei ko te auraki Pākehā tēnei. Mm. Ai. Um, uh, me, te, me te rārangi Māori, ne? Ai. Te rārangi Māori me te rārangi Pākehā, ne? Mm. E mena ka, ka, ka whakaingoatia pērā, Kāre a tātou tāngata e kīia nei he Pākehā tātou. Kāre a tātou tāngata e peke atu ki te rārangi Pākehā. Engari kei ko kīia nei he general role, nē, he general role, yeah, he māmā noa tēnā ki a au te peke. Nō reira, kei te kite au, he āhua ōrite i tēnei wā. Āe. Nō reira, Chief. Raruraru. Nui. E, e tino mihi ana ki a koe, ā, i kī nā koe, ā, kua pakaru tātou mā wai rā te waka ka tīkoki, ā, e, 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 e whakatika, mā tātou anō pā, pea tātou. Nō reira, e Me mihi ana. karakia tātou, me Me karakia karakia, me karakia. Ā, hoi anō, me karakia anō hoki koe, tērā pea he tāngata anō kei reira, kei te rārangi, hei, hei, hei tō mai māu. Nō reira, ā, e te rangatira e mihi ana ki a koe, mōhio ana mātou, Ā, ka nui ngā kaupapa kei mua i tō aroaro, ā, nō reira e tino mihi ana ki a koe mōu i whakawātea i a koe kia kōrero mai ki tō hōtaka, ki a Something for the People i tēnei ata. Tēnā koe! Mōrena Iova, kia ora tātou. Ātaahua ana kōrero, ā, he tika tāna mō te nui, ā, Mēnā ka oti i a tātou te iwi Māori katoa te kake ki runga i tērā rēhita Māori, ahakoa he aha tō um, tira tautoko, nē? Oh my gosh! Ka pai rawa atu tērā. Akunu pea koinā te mate, nē? Kei, ka pōhēhē te tangata mēnā ka uru atu ki te Māori role, kāre whakaaetia ana kia Well, e taea ana te, yeah. te pōti mō ngā pāti katoa. Ai. Engari kāore taea ana te pōti mō ngā um, tāngata mm. ake o, o tērā rēhita. Hoi anō, um, te pūrongo nui ko te, ko te kaupapa o Meka, nē? Horekau i tū atu i tērā. Horekau i tū atu i tērā. Mō te ao Māori, he pīki take tēnei. Nā, he pai tō kōrero, cuz, um, eh, you know, ko wai atu? Uh, mēnā raini uh, kei reira ētahi atu e pīrangi ana ki te whakawhiti, nē? Mm, ua, arā ētahi kōhemuhemu, nē, Rānera? Ah, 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 Well, i, e, i, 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 i reira, kua, ro, kua roa tātou e rongo ana i ngā kōhimuhimu. Erangi māku ki a koutou, ehara i a Meka te mea i, i te tihi o ērā, uh, tērā rēhita. Mm. Nērā erangi āianei, boom! I roto i ngā marama tata nei, I think kua rongo uh, katoa tātou, kua puhia ngā kōrero e te hau uh, mō ngā mema Māori katoa o te kāhui Māori o Reipa. Ai. Uh, e kore mō te whakahua ingoa kei, kei, kei tūpono nā, kua whakawhiti pēnei mai a, a Peeni Hēnare, a wai, a wai, a wai. Hey. Ā, nō reira, āe, e, i, i te kōrero au, i te kōrero riponga wai ahau, ā, e tino hiahia ana au kia ruku tātou ki roto i ērā wai, kia tino rongo tātou i te hohonutanga o ēnei kōrero. Ā, āe, kua whakatūria a Meka, ā, hei kaitono, ā, mō te pāti, mā te Pāti Māori, ā, engari he āputa nui. Āe. Ā, kua kitea, kua puta mai hei whakakī mā te Pāti Reipa. Wētahi ingoa e karawhiua ana i tēnei wā, kua rongo kōrero tātou. Ā, kua rongo au i ētahi, erangi he aha ngā mea kua rongo koe? Well, i, i te kōrero mātou o te karere ki te Minita Whakawhanaketanga Māori ki a Willie Jackson uh, inanahi rā. Ki tau tērā uiui. Koina te, koina te huarahi māmā, ne, kia, kia tuku mā Willie tērā āputa e whakakī. Uh, i kī mai ia, kī mai ia, kāo, e kore ia mō te, mō te whai i tērā huarahi, engari e whakapae ana au tēnā pea, kia hoki mai uh, te Pirimia Chris Hipkins i Rānana, mm. koina tana tohutohu uh, ki tana Māori tuatahi. i a Willie, nā, koe, koe, koina te rongoā. Nē, tuku i a Willie, hei pūru. Whakapānau. Nā He te mea, pai tērā. Kua, kua, kua roa a Meka e noho ana ki tērā, ki tērā tūno. 10 tau, mm -hmm. nō te matenga o Parekura Horomia. Mm -hmm. Nō reira, me whai a Reipa i tētahi Māori, pērā rawa te rongonui. Ai. Pērā rawa te, te kaha ki te kawe i ngā porotiki o te wā i raro i, i ngā mātāpono o te Pāti Reipa. Koira tāku e whakapono nei. Hui, pēnā i te whakahua koe i tētahi ingoa rerekē. Arā, he, kia roho mai. He kura huna. Te, te, te mea hā te kī, ki tau i tērā uiui ka kī ia, Āe, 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 Tātere, pai tērā tangata, ah. homai tana nama. Ah, ko ngā mea, ko ngā, ko ngā tāne katoa o Ngāti Kahungunu i whakaingoatia a, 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 Tātere McLeod, Baden Barber, te CEO o Ngāti Kahungunu, a, te ingoa o Bailey Mackie i karawhiua. E te minita tonu, e te wa o, o, o te minita tonu. I te more o te ahi nei. Um, Hei, e te iwi. Hea te kōrero a, a Wakahuia hei whakakapi i tēnei wāhanga? Hea tā rātou whakawātea kaua e nōti puta ki te pōti, nē? Puta ki te pōti. Koira te, koira te kōrero nui. Hoi anō, uh, kia kōkiri tātou ki tētahi atu wāhanga e hoa mā. Tika Kua tau. tae mai tētahi tangata, ko wai tērā, Shay? Tika tau. Nō reira, kua tae ki te wā e āta ruku ai tātou ki roto i te kaupapa e kīia nei ko Something for the Reo People. There we go. Anei ngā iwi nei e, e, e kaha ana te tohutohu. Hoi anō, um, he tika tā te reo, uh, kua roa tēnei tāngata, tēnei tangata e, e, e whanga ana. Uh, Ki a Raniera. Kao, kua piri mai tēnei o ngā rangatira tautōhito i roto i te ao Māori, i roto i te reo anō hoki. Tēnei o ngā taniwha hikuroa kua roa e whakapau kaha ana kia eke te kounga o te reo Māori ki te taumata e wawatatia ana. He tākuta, he tohunga, Ngā taitara katoa erangi ko te taitara matua ko te kaitiaki i te reo Māori mō Something for the People, e te hoa Anaha Hiini, mōrena tēnā koe! Mōrena e hoa mā i tēnei rangi kāpuapua mihi ana ki a tātou i te kaupapa e E kawe nei tātou ki taumata kē atu, tēnā koutou, tēnā tātou. Tēnā koe Māpau. Nō reira, koia tēnei ko te wā tuatahi kua kitea tō mata i runga i tēnei hōtaka o Something for the People. Ana, mō koutou i te kāinga, ā, kei te āta whakaaro, he aha te take e, e uiuitia ana a Anaha i tēnei atatū? I te mea ko Anaha te kau, te kai tiaki i te reo o tēnei hōtaka e kīia nei ko Something for the People, ka mutu, ko ia anō hoki kei te āta wetewete i ngā, i ngā hapa, i ngā piki me ngā heke, ērā atu āhuaranga katoa nō mātou, otirā, nō Ānaha te whiwhi anō hoki. Nō reira, te hōtaka tuatahi e hoa, pēhea, pēhea ngā māka? Ki ō, ki tō nei titiri, titiro, ā, ō, ō whakawā pēhea? Tuatahi ake e mihi ana i tēnei, i tēnei tūranga e noho nei ahau, e tū nei ahau ki te āta wetewete i te reo. Heoi anō, e mihi tonu nei ahau ki te āhua o te reo e kōrerohia ana i tēnei hōtaka. Me mōhio, me mārama tātou he ātaahua te reo, nā te mea ko te Māori o te tukunga o te reo tēnei rangona whānuihia ana, e kīia ai te kōrero he ātaahua. Koira te, te kōrero tuatahi. Ahakoa te matatau o te tangata, ka hapa tonu te tangata. Kia ora. Me mārama Kia ora. tātou ki tērā. Tātou e mōhio nei ki te kōrero Pākehā, ka hapa tonu tātou i a tātou e kōrero Pākehā ana. Nō reira, kei te pai tonu tēnei mea te, te hapa. Ka mutu, me, me tahuri atu au ki te kōrero a tō tātou hoa, a Leon Blake, e mea ana, nau mai te hapa. Engari kei roto te noho mai. Koirā anō iho. Nō reira e mihi tonu nei ahau, ahakoa ngā hapa i rangona i tērā wiki, kei te pai noa iho. Pai tana āta pata i a tātou. Tana āta, tana āta. Anei e hoa ma. Anei e hoa ma te nui o Toru ngā whārangi hapa. rawa, toru whārangi rawa e tātou ma. Ka mutu, i a koe tono mai ana, e hoa, kia, kia riro i a au tēnei tūranga, ka pā, i pātai atu au ki a koe, you know, ka, pēhea te āhua o tēnei momo mahi, ka pēnei, ka, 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 ka kī mai koe, me ruthless. Nō reira, mm -hmm. i, i, i whakarongo ahau ki ia miniti o te hōtaka i tērā wiki, kātahi au ka noho ki te āta patopato i a au e whakarongo ana ki ngā hapa. Ko te nuinga he ā, he ō, he ī, he kī rānei, uh, me te hē atu, Ā, pēnei te kupu for, F-O-R, kua tino raru tātou i tērā kupu. Arā, te whakamahi i te mō. E rima ngā momo e whakaako nei ahau i aku karāhe, ko te i, ki, mā, mō, me te hei. Hei momo for, engari ka tere tahuri tātou ki te whakaputa i te mō i ngā wā katoa, mō, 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 engari, ā, i te nuinga o te wā, kei te hē tērā whakamahinga o te mō. E te tuakana, e Anaha, i au e pānui nei i a māua, e pānui nei i ngā hapa nei, āhua Toru whārangi te nui, e kite ana au tōna 90 paeheneti i puta i te waha o Kereama Wright. Ā, nō reira, māku te kī, he aha ētahi āhuatanga hei whakatikatika ake i te reo o Kereama i tana hokinga mai i Rānana i te koroneihana o Kīngi Tiare te tuatoru? Tika! Ā, me noho mai pea, me, me, me noho pea ia ki aku karaehe ki te aku i a au. Heoi anō, he ātaahua tana reo. Nā te mea kei konei koe. Um, tēnā, me, me āta tiro pea ki ētahi o ēnei. Ai, Nē, tētahi, kia whakata- tētahi. Ai, kao, kia, kia hoa nui ake. Ai. Um, tēnā pea me, me titiro uh, ki tētahi mea e, e whakamahi ana i tērā te, te mō hei for. I ētehi wā, um, Ko te mō e whakamahia kētia ana, ko te about nē, in regards to rānei. Nō reira, in regards to this, koira te, te whakamāoritanga o tērā ki aku Anei taringa. pea, anei pea te mea pai ake. Um, kia noho mōkai tātou ki a rātou mō ngā tau maha, kia roa tā tātou noho mōkai ki a rātou, nē? Āe, āe, ko tētehi rautaki e whai nei ahau i, i roto i aku karāhe kia whakaarohia te pātai e hāngai ana ki tō rerenga kōrero mā reira e tika ake ai tō whakahua i te rerenga kōrero rā, ā, i, i roto i aku karāhe ka, ka tākaro jeopardy, je, jeopardy, nē? Ā, ka puta i ahau te rerenga kōrero e, e, e riro ai mā ngā, mea, mā ngā ā, tauira ā, te pātai e whakahua mai. Nō reira, ā, ko Anaha ahau, ko te pātai ko wai koe? Ei, nō Rotorua ahau, ko te pātai ko tēnei nā, ā, nō hea koe? Ā, kei te ora ahau, kei te pēhea koe? Nō reira, i a tātou e whakaaro ake nei ki tētehi momo pātai e hāngai ana ki tērā rerenga kōrero tuatahi, ā, mā reira pea e kite ai te, te hapa nui. Ā, nō reira, ā, kōrerohia mai anō te rerenga tuatahi, e hoa? Ā, Te rerenga, oh, ngā, ngā rerenga e rua. Kia noho mōkai tātou ki a rātou mō ngā tau maha. Koina te hapa? Āe, nā, ko te mea pai ake, Ko kia roa tā tātou noho mōkai ki a rātou. I, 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 nō reira, kia, kia hia te roa, kia hia te roa. Ā, ko tērā, he maha ngā momo rerenga e, um, e E hāngai taea ana ana, āe. ki, ki, ki te kaute ei. Ā, e hia, how many are there, tokohia, how many people, well, how many things, how many people, i ētehi takiwā o te motu, ā, e, e whakamahia tonuhia ana te e, e hāngai tonu ana ki, ki te tangata. tangata. Uh, ko te kia hia, how many are required or needed. Mm -hmm. Uh, kua hia, how many has there been. Ka hia, how many will be. Me hia. Uh, me hia rawa, how many mm. must there be, should mm. there be. Nō reira kei te āhua o te horopaki o te rerenga kōrero e, e panonihia ai. i, i waenga i roto i ērā pātai e rima, e ono rānei. Nō reira, um, yeah, ko te, you know, how many are required pea, koirā pea te, te aronga o tērā momo pātai. Tika. Tēnā i te kī, tēnā i te waiho noa uh, i tērā wāhanga mō te wā roa for a long time, eh? Mm. Yeah. Uh, yeah, yeah, koirā tētehi hapa nui ko tērā mō e Mō whakamahia tētahi ana. wā. Ka puta Māori noa i te waha e ko te mō hei for, engari i ētehi wā, me panoni hoki tātou i te rerenga Pākehā, o anei te rerenga Pākehā e mōhio nei tātou, me whakapākehā anō tātou i te rerenga Pākehā tuatahi e Māori ake ai tā tātou whakamāori i ngā rerenga koirā Chief. hoki tētehi atu rautaki. Chief, kua, kua ngaro mārika ahau i roto i te Matrix. Ā, Anei ahau e Nā, aro nā, nā, nā. E pai ana. Hoi anō, um, e, e hoa, kua mimiti uh, te, te wā ki a tātou, erangi e totō tonu nei te, uh, te puna mihi ā, ki a koe. Ā, ka mutu, ā, e tino aroha nui ana i te mea, i te mea, te hanga nei ka rite tonu te, te, te paripari mai o ēnei whārangi maha, ā, ki a mātou, ā, hei wānanga, ā, Mā tātou. Mā tātou. Nō reira, e tino mihi ana ki a koe, my bro, ā, i tō, ā, whakaae kia āwhina i te kaupapa, kua rangatira te kaupapa i tō piri mai ki tēnei kaupapa o tātou. Nō reira, ā, Āmaha, tēnā koe, mihi nui ana ki a koe, my bro. Oh, ka nui te mihi ki a koutou, kia pai te rā, nē? Kia ora rā. Tino pai ana mahi. Tino pai. Nā, e titiro tonu ana au ki te ēnei hapa katoa. He tika tāna ko te nuinga, um, he ā, he ō. Nā, ā, i āta ruku ia ki roto i te mō, Erangi ngā ā me ngā ō, he, he piki wānanga tērā. Me ngā kōriuri o te reo, koina ngā wāhanga ka tino hapa tātou katoa, a, o, i, ki. Ana, koia tēnei e te whānau, ko te whakatinanatanga o te whakaaro, ka hapa, he, he, i kī nā Ānaha, ko wai te tangata kāore e hapa? Ka hapa i a, i, i a ia e kōrero ana i te reo Pākehā. Erangi ko te whakaaro ia, mēnā raini ka puta i a mātou he hapa, he aha te oranga kei roto i ā mātou hapa, Mō te iwi Māori, and there you go. E kore ia e hoki mai. Ka, ka hoki mai. Me hoki mai. Āe, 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 āe. Hoi anō. Um, e te whānau e haere tonu ana um, tēnei hōtaka, ka mutu e mihi ana uh, ki a koutou uh, kua tākupu mai i a koutou uh, whakaaro, i ō koutou uh, nohonga anō hoki, wētahi nō Avondale, wētahi nō Ahitereiria, wētahi nō Croatia rānō, Ā, nō reira, tēnā koutou i ō Ki te koutou. tētahi i Hawaii. Wī, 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 wī. Flash Māori tērā. Ā, nō reira, āe, um, tino nui tērā. Hoi anō, ā, he kaupapa anō tā tātou. Nā, i wāhi kōrero tātou ki a, ā, ki a Rāwiri mō tēnei kaupapa, arā mō te census. Nē? Um, nā, he, kei noho koutou ka whakaaro, ā, he mea um, kohikohi dāra noa iho tēnei. Mm. Āe, koira tētahi taha. Erangi arā noa atu mm. um, ngā riponga wai ki nā koe o tēnei kaupapa. Ka mutu ko aua riponga wai, e hoa ka ripo mō te whā, rima tau rānō. Koia. Piki take tēnei. Mm -hmm. Me, me mōhio te Māori. He aha te, te take, te tikanga o tēnei? Āe, āe. Nā, ā, hei āta huaki i tēnei, ā, kaupapa wānanga, ā, a tātou, i puta tō mātou tangata, ā, te tangata mīharo rawa atu nei, a Montel I Love It Tivoli, ki te āta wānanga, ā, i tēnei kaupapa, anei te wāhanga a Montel. Mātaki mai! Tēnā koutou e te iwi kei konei mātou ki te manawa i te pokapū o te tāone o Rotorua. Ko te pātai nui i tēnei rā e hoa mā, he aha tēnei mea, te tatauranga? Did you fill out the census form? Um, unfortunately I didn't, but um, my partner, she done it for me. Okay, well, do you know what the census is about? Um, no, sorry. Awesome. Keep your missus close to you, mate. Keep your missus close to you. Ko Huirama Matatei tōku ingoa, ko hau te kaitiaki ā-rohe mō Census. Ko te nuinga o te wā, ko te iwi Māori kei raro e potu ana. Ā, koia ko tēnei tētahi o ērā, kāore i te tino piri ki tēnei kaupapa i te mea kāore e tino kitea ngā hua. Kei konā hoki ētahi kōrero o te kanohi hōmiromiro o te kāwanatanga ki roto ki ngā mahi a te Māori. Kei konā hoki ngā aupēhitanga ka pāngia ki a mātou ki mēnā ka kore e mahi. Mehemea ka whakakī tātou i ēnei pepa, ka kitea ngā meka i roto i ō tātou kāinga, i roto i ō tātou whānau, me ngā āhuatanga e kite nei tātou ia rā, ia rā. The elections are coming up, we need to be heard, we need to be seen and we won't be if we don't fill out the census. Um, kua kite au i ētahi taipito kōrero i runga i te pouaka whakaata me ērā momo, uh, heoi kāre tēnei kaupapa e hāngai ki ahau, um, nō reira he kore hiahia nōku ki te whakakī ngā pepa, koirā noa. I think also that the gender thing is also a part of, of really importance um, because, well, my daughter, she's um, not gender specific, I guess, and um, frankly, she's Māori, and we need to have that sort of information as well. Yeah. Ā, nō reira, ko te rā whakamutunga ki te whakakī i ngā pepa, ko te tahi o Hune. Ā, kua kite i ngā āhuatanga, ka maringi mai ētahi painga ki a mātou i roto i tēnei mahi. Noho tonu au ki tēnā taha o te taiapa hei hāpai i a tātou te iwi Māori. Do you have any words of encouragement for those that don't know much about census? Ah, just fill it out and um, if you can't find your missus at all. Koira ngā taipitopito kōrero i tēnei wā mō tēnei mea, te tatauranga. Ko tāku noa ki a koutou e hoa mā, kia kaha rā. Paki, paki. Montel! Montel. Now, now, cut, uh, mahi, mahia mai te back camera rā. Uh, rūruhia o ringa, Montel. Anei, anei, i, ka, okay, he's just out of shot. Kei te pai. E hoi anō, tino mihi ana, uh, ana, hei roto i ngā wiki me ngā um, hōtaka e tū mai ana, ka rite tonu tā tātou hoki uh, ki tērā uh, puna mātauranga anō hoki. Ka mutu he bloopers reel tā mātou anō hoki, sa, ka whakairihia tērā ki um, te whārangi o ā rātou a ako tata ake nei. Ko te, ko te korero whakaoho nei au i, i roto i tērā pūrongo rangatira, uh, i, e, ko te korero i puta kāore ōna patanga, kāore ōna hua, kāore e kitea ana ngā hua e puta mai nei te whakakī i tēnei pepa. Ki tērā rangatahi, tērā kōtiro rā, nē. Ka, ka reo i te ohorere i tēnā. Nē, he nui, he nui tātou te, te hunga Māori, kāre pea i te tino kite, i te mārama rānei. Ā, ka mutu, ā, hei āwhinatanga pea ki a koutou Census New Zealand, nē, tēnā toro atu ki te momo i a Te Aorere, ā, ki te whakarite whakatairanga, e, e mārama ai te hunga rangatahi, ā, ki te hirahiratanga o tēnei mahi. Um, i runga i tēnā, ko taku pātai ki a kōrua. Ai. Kua whakakī kōrua i tēnei mea te census. Kia pono, Mister Milne, ah. kia pono. Ka. Nāku, nāku pea i whakarite. Ka, kao, anei te take. I te mea, um, i te mea, kāore anō au kia mahi. I te mea i mahi māmi ngā kahurangi ki a au, um, ka kī, ai, kāore anō, um, ka mahi tahi tāua mea te mea, te mea, te mea. Mea rawa ake e, e nā tahi rā, ka kī, ai, kua oti au tāku. I was like, what? Arau i te tatari tahi tāua. He rite koe ki tērā tama, nē? Ki tērā tāne, tatari ana ki tana wahine. Mahi ngā mea katoa. Hoi anō. Chief, Chief, i a tātou e kōrero wāhine ana, get this one, ko taku wahine kei te ārahi i te taha ki ngā kokohi raraunga, ko te ngā raraunga Māori nei. Nō reira, koe tētahi o ngā kaimahi taketake o tēnei kaupapa, ka mutu ko tana hoa rangatira kāore anō kia oti i a ia te whakakī ngā pepa. Nō reira, babe, aroha mai. Kia hoki au ki te kāinga, ka tiki au i te pene ka whakakīa tērā pepa. Koia, erangi, ehara i te mea, kei te kite koe i te patanga o te census i tōna ao, bro? Me kite, mehemea, mehemea rānei e kite ana i tēnei wā, nā, kia rongo tonu i ngā kōrero a te hunga pēnei i a Rāwiri mā, nā, ka mārama haere ki te, ki te, ki te hua ka puta. Koia, koia. Tērā tētahi taha, he taha, he, e mihi ana ki a Huira mā anō hoki i haere mai ki te wherawhera i ētahi o ngā kaupapa, he tika tāna, tērā te, um, wehi a te iwi Māori e hōmiromirotia ana rātou e te, e te tangata, nē? E te kōnuinui, nē, ko, ko, oh, kei te pīrangi mātou ki te kite, kei hea koe, ko wai koe, ērā mea, ā, ērā atu āhuaranga. And tērā pea, e wāhi tika ana pea tērā, ētahi wā, erangi ko te, ar, ko te, ko ngā hua he nui noa atu i ngā kino, ki taku titiro. Nō reira, āe, ka mahi au i taku census i te rā nei. Kia ora, Rānera. Koe wepua e taku wahine, ā, ka mahi ki tau, hoki au te kāinga. Ka mutu, he tika tāu, tō wahine kei te mahi mō te census, tētahi o ā mātou kaimahi kei konei, a Kapiolani, kei te mahi ia mō te census, ngā iwi Māori e mahi ana kia eke, me taku mōhio anō hoki, Āhua koretake tā tātou puta ki te whakakī i tērā census. Āe, tēnei, i tēnei, o, tēnei I tēnei wā tonu nei. Āe, āe. Nā reira, e hoa mā, kia kaha, kia kaha tātou e te iwi, whakakīia te census. Ka āhei tonu mā te ipurangi, ehara i te mea me, me tatari kia tae atu te reta ki, well, āe. Me, me, me mahi. Haere ki runga i te whārangi ipurangi, mahia te mahi. Kawe nōti. Kawe nōti. Ei, kawe nōti, puta ki te pōti. Ei. Nō reira, whā miniti e toe ana, kia tirohia e tātou ētahi o ā koutou kōrero, ā, e mihi ana ki a koutou, Te Rauhiringa Brown, ui, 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 tēnā koe. Seven sharp, te reo tātaki. Ui, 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 ui. Kawe rawe, rawe ki a ia ngā mahi, whakarapahia mai te, te comment. Te Rauhiringa Brown, koia te mea um, orange ana tana hāte. Um, e mihi ana ki a ia, e mihi ana ki a Ānaha mō āna mahi, tēnā koe. Mm -hmm. Dame... He nui te hunga e tino mihi ana ki tērā wāhanga something for the reo. Ai, Damien, no, Damien. Danica Walker, tēnā koe, something for the reo people. Te āhua nei, um, you know, ko, ko, tā, ko tātou hei papa mō rātou. Pai tēnā, pai tonu tēnā. I kite au i tētahi um, kōrero i mua rā, tētahi wahine e mea ana, uh, ka hoki anō ki te kaupapa uh, ki a Rāwiri. Mm. Uh, arā tētahi wahine, oh, e whakapae nei au he wahine, uh, mō te whakawhitinga o tētahi mema nō te Pāti Kākāriki. Āe. Pono. Hei, hei, he, kāore, ehara i te mea e, e kapi ana te, te rārangi ki, ki a Reipa. Anake, nē? āe. Marama Davidson, ā, ko wai, Matiria Tūrei i ngā wā o mua i, i, i puta āhua ohorere ia, kāore i pai te putanga. Ka mutu, kia āta titiro tātou ki ngā pūrongo ka puta i te roanga o tēnei rā, mehemea rānei ka huri a Reipa ki te whakaū i te ture waka jumping. Āe. Mehemea ka whakamahia e rātou tērā waka, tērā, tērā pire waka jumping, ka, ka, ka whakatūhia tētahi by-election. Tau, tau, tinga, he aha tēnā, he aha tērā ture, te waka jumping? Whakamārama atu. Tāku e, tāku e whakapae nei, i roto i te ono marama i mua tata mai i te, i te kōwhiringa pōti matua o te motu, e kore e taea te whakawhiti mai tētahi taha ki tētahi taha. Haunga tērā kua, kua, kua mahi pērā a, a Meka, ā, engari kei a Reipa te whakatau i a ia nei mehemea ka whai rātou i tērā Kao, huarahi. kao, kei te, kei te pika. Te pika o te whare, Kei te pika āe. o te whare. Kei a ia te mana whakahaere i a ia nei. Rino. Ko Mister Rūrāwhe, Adrian. Adrian Rūrāwhe. Taku he mō taku he. Āe, nō reira he pīki take e haere atu ana. Āe, ki taku matapae kāore rā ngā pāti e rua i te pīrangi tētahi by-election. Hei aha te by-election. Mm. Hoi anō. Um, e te whānau, kua, kua mātua i konei. Hoi nōna, hoi nā anō a mātou uh, kōrero i tēnei wā. E mihi ana ki a koutou. Rāniera, tino pai tō noho mai, Chief. Tēnā koe, tēnā koe, tēnā tātou. Seamless tō, tō kuhu mai ki te... I, i, pēhea, i pēhea i te tekau? 11 e hoa. Koia, I was gonna say. 11. He aha te nama i tua atu i te 10? Pai, nā te mea e whā kereama i tērā wiki. Hē! Ka hoki mai anō koe a tērā wiki, Rānera? Āe mārika, ka hoki mai au. Tēnā. Me ō kōrero mō Kereama. Ka aroha, ka aroha Kereama. Kupu whawhai ērā. Tahu taha, taha ngā puhi tērā. Hoi anō, kei te mārama ahau ki tēnei, ki te whaumau pea o Kereama i tēnei wā, i a au i Amerika i te whakaaro, Oh no, ka noho atu a Kahurangi ki taku tūru. Ai, ai, ai. Hoi anō, um, ko te tūmanako ki taku mōhio kātahi anō pea ia um, ka tau ki te whenua, mm. i tukua mai e ia ana pōhi mai ia Hingapō rānō, ā, nō reira tērā pea kua tau ia ki te whenua, nō reira e, ko te manako nui mā bro, kua haumaru tō tae atu ki roto o Rānana. Hoi anō, i tēnei wā, E mihi ana ki a kōrua, e mihi ana anō hoki ki a koutou, ngā manuhiri katoa, koutou ngā kaimātakitaki i tuku mai i ō koutou whakaaro, i tuku mai i ā koutou kōrero hei kai mā tātou katoa te iwi Māori. Tēnā koutou, tēnā tātou, anei te hōtaka o Something for the People, people e mihi nei, tēnā koutou, Let's go. Let's go. Thank you.